lokthung Dipramotha ayuk lokthung Dipramotha ayuk lokthung Kubuni party yakari phainai jokno sing khabai khobai lamsago Kubuni party yakari phainai sing khabai khobai lamsago Bubagra ayuk lokthung Diprasa ayuk lokthung Bubagra ki Dipramotha ki Bumka Anjali de Burma ang agi je khrayo je yongko khaka atepti khay mani pore nang ka BJP khaka sini Bubagra mokoni mukti yoroi simboy dor khataman go chumti nguka na ko ambat balai ko belai hambai chini ko borok news media rok no sung tini o jaga o 46 nong surma kendro ni busuk ko polling station number busuk ko 36 polling station oro jung thaika door to door jung thangnai tini o jaga jung nukha chini khoroksa chakra juk tai bini nok nukung o jaga o 8 jon voter tongo jung khnaka ke oba haike no borok sekang nismi borok bahaino IPF tirogo samung khlai tongo hinpano borok paithak nai khaje Bubagrani mokoli muktui nugui borok soimalia jengno thasingo saikhnarikha Bubagrani je mokoli muktui tei dofani bagi je sacrifice khaiphaimani gobang ma asuk thai kotor bini tongthok chathok bebak no yakari Bubagra je satung hnya watui hnya nobar hnya khai je khaprumui tongmani dofani bagi khanangai bini sak chaya tutui phano je sopre jagei dofani bagi bo samung tangtongman abono nugui bongni bekha soilia jeng jesa panung situng Bubagra no logi suk sinai ni borok tini oro khabai khubai phaimani bagi jeng o jaga tini lamsago chini logio tongo chini okra bai monihar chini takhuk jiten obaike teu kobangma chini timo tongo jeng oro phelajak tongo jaga ro norok nukha je tini o jaga tongnai borokni buta tongo plus nokni borok bote phatar ro baksa tongo tabuno jora jot manjaklia hinpan bongoro 8 jon butar tongo borok 8 jon butar khabai khukbaino Bubagrani je thanchani mario aro yapri sesuk chinai ni borok ni gosika engka jeng borno jeng khabai khukbaino lamsogo tai bwskangni salrogo borokni bisingtei tebo borok tubui phaian nei jeng bo khaklayo tangi engkai Bubagrani akkubuini lamano kebo kasui manya abono Bubagra jungno logirikha jeng tipraddo farok thanchangkha belai hamai